Moilan te nap mei, hatüowa Akashvani Kohima, hipak 6 minute 35 ngoipu jam me teman Konyak taitam sha-a wangnang. Ngaolan phapa i stakpa wangne kenglan. State Cabinet and Eastern Nagaland Legislative Union inpu te ngoikülak pol me meitam yahlak yopto tong. North East Frontier Railway tepu officials lan-e Tuli Railway Station pao linglak te tokkleine Tuli te mamshe peikülak. Üne Nagaland me lipumpu Jesu Khrista yange yepu Easter taitam yong yahyangki. Ngaolan khoi jai tamnang. Nagaland Cabinet te Eastern Nagaland Legislatures Union inlo phei taisho ja hatwok te yah ngoh. Tüo taisho me inlo lan-e Cabinet shotjing te iman-o Delhi te tapu jeng ünyo iman-e Eastern Nagaland People Organizations inpu phei March 28 te taisho Tuensang me shotpu jeng yetam. Cabinet üne inlo lanpa me üjing hinne ngao phei me tüopa yenghoi üne iman nyoilan-e kao tüolak jingne democratic toishao sho tam me April 19 te it ngohpu Lok Sabha elections me iman yom pei ngohlak inpu te yopto tonglak shengyangki. Tüo taisho me sokari ela sante me lingpu-a inpu yupu toingao ne nyei mei tailak yetam. Tüokih-e Cabinet üne inlo lan-e inpu hei tüo khonglan te Eastern Nagaland te shemeipu lam ngailak jingne kamük jing elections ngoikülak me meitam yahlak yopto-a tong. North East Frontier Railway, NFR tepu officials lan Tuli Railway Stations pao linglak üne tüome passenger trains kemlak toishao te tokkleine Mokokchung District phang Tuli te mamshe wit peilak. Tüo ngaolan NFR General Manager Chetan Kumar Srivastava iman taisheng-o Business Associations of Nagas, BAN phei NFR headquarter Maligaon, Assam me shotpu me yetam. Ye tüo official lan shemamshe wite peilak üne-o timu passenger trains hatpa me nyih lüm hei peli mong te Tuli hei Dimapur pa te lingleilak yetam. Tüo jeng me Tuli me kahtok nyoi phan-o me lingpu wongpong te jamphong ngohlak BAN-e ngao tam. Tüo railway officials lan-e world class stations me Dimapur linglak me kahtok ompu shangshih ngohpu me yaphan ja phei me ja yah linglak yetam. NFR ompu nyoilan me toishao wangpa jen April hani 24 me wanglak yetam. Tüo railway officials lan mu BAN lan te pongjaipa ne Nagaland mepu üpupalan hei railway pa me ngohpu-a One Stations, One Product ne India shaiye railway stations lan phei phei me meipu ja me jone tailak yetam. Easter leppu nyi she yange yepu hatnyoi Christian lan-e kahtoknyu nopu me menyih yilo-e yah nyoi. Kahtalan-e wanglam kih-e Easter aokek khei antep lamlan phei Khrista lipu mang khoksha mu yange yepu taitaowe ngatshippe yahyangki. Nagaland pu Christian lan-e-o Easter taitam Youngwanpa te minyong pha yoppe kempu phei yah ngoh. Bumeinok yoiyoilan-e Easter taitam mei phei mapulan-e yeng me baptipu tüo nyih yah tam. Kohima Baptist Pastor Fellowship-e shengpu phang me DC Bangla ülang Heritage me Easter Sunrise Service yahpu me Kohima me mengpalan mapu om ngoh. Diphupar me Baptist Pastor Fellowships lan-e Easter Sunrise Service Ao Baptist Yopnok Diphupar me yah ngoh. President Droupadi Murmu, Vice President Jagdeep Dhankhar üne-o Prime Minister Narendra Modi lan-e India üne hing me ngohpu Christians chingpulan te Easter mongmei ngaolan ponge tam. Governor La Ganesan hei Chief Minister Neiphiu Rio lan-e-o Easter mongmei mengpalan üshei te jaine tam. Numan-e tüo ngaolan te News on AIR app üne-o YouTube channel AIR News Kohima me jai oklak. Chief Minister Neiphiu Rio-e jeinao üne nyainaolan Konyak, Chang üne Phom khongteplan mepu te Aoleng hei Kuntaklem ünyu Phom monyu hipak mongmei ngao jaine tam. Konyaklan te Aoleng mongmei paje Rio ngaolan me, tüopa mo me wangngoiye peng ponglak üne wanglapa me moiman wangngoipu phei yan mei jingne yoppe khümpu iye tam. Imu Kuntaklem mo-a kahte wipu mo ja üne ngange lingpu yaktoi shei me Youngwan moiman yupu mo ngohpu iye tam. Rio-e mu Phom monyu mongmei ngao me tüo hipak me teikanpu phei tamhanpu üne jane shüpsha ngohlak wongnange ling yepu hipak ümei ja ngohpu iye tam. Deputy Chief Minister T.R. Zeliang-e-o i mongmei taipu Aoleng hei monyu mongmei Konyak üne Phomlan te iye tam. I Aoleng üne monyu me Konyak hei Phom khongteplan-e pangha ngoh jong me Kahwang moiman yupu mo yongne yahpu iye tam. Nagaland Pradesh Congress Committee President A Supongmeren she-o Aoleng hei monyu me i mongmei taipu Konyak hei Phom jeinaolan te jaine tam. Hapu moipailak üne naha te pao teke ngohlak haonyüo tampu tailam ja hatwok nyih Aojing Chingshao Sakshi Primary Health Centre, Longleng District me yah ngoh. Tüo taitam hipak me iyante pao teke ngohlak üne-o noksa hayim pu pailak lam haowe nyüo tam. Tüo taitam District Health Society Longleng-e sheng yahpu me pongshei kahtalan tetat me wok te mulilam jajang ja phe tam. Ngaolan shonne kümne kenglan ja me jai tamnang. State Cabinet üne Eastern Nagaland Legislative Union-e inpu te ngoikülak pol me meitam yahlak yoptowa tong. North East Frontier Railway tepu officials lan Tuli Railway Stations pao linglak te toklenge Tuli te mamshe peikülak. Üne Nagaland-e lipu mepu Jesu Khrista yange yepu Easter taitam iyong yahyangki. Tenapu ngaolan tame shonnang yelakpe hem jaiha.